Hello, dam maw guai? Ina, i laisinna bante ah paito pah nin la mate, tuni i sin ding thu pen bang hiam cih leh nouns te ong tel behsak maw. Nouns khat pen bang dan hiam cih i tel beh zawk nadinga ong gen kammalte maw, adjectives te hi maw. Ina, adjectives i cih tak ciangin ah, adjectives are located before a noun or after a verb. Adjectives te pen ci noun i a ma zong pai thei ina, ahi kei a leh verb i a nungah zong ong pai thei maw. Adjectives te laigual khat sungah mun nih ah om thei ina, a masa ah noun mai ah zong hi thei, tua lo verb i a nungah zong ong om thei hi ci. Adjectives can sometimes behave as nouns. Khat veivei ciangin ah adjectives te pen noun danin a gamta thei uh hi ci maw. A cihnopna ah a nungah noun om beh nawn lo, adjectives kia tawh khawl ziau thei maw. In tua dan ciangah nouns dana a gamta uh kici maw. Ina, descriptive adjectives tells us about the color, shape, size, or conditions of nouns. Nouns khat i ama i condition, ama i hihna ong gen, tua lo ama i a yaung maw, ama i color ong gen, ama i shape, ama i pongsan, bang, a omzia ong gen le ama i size mate, a pha cia, a gol cia, a neu cia ong gente pen descriptive adjective kici hi ci. Ina, adjectives are words that describe or tell more about a noun. Noun khat i a khiatna kicing zawk nadinga ong gen beh kammalte pen adjectives kici hi ci. Gentehna hi tangah, big, yellow, long, bus maw. Big, a gol, a wa yaung, a sau mawtaw mate. Tua lo hot, dangerous, colorful, a lum, a lauhuai, tua le a color tampi tak, fire, meikuang maw. Bang hang colorful ci hiam cih leh a singte brown, a mei a bul lam pen red, a tung lam cianga yellow, a meikhu cianga lah gray zong hi zel, a vom zong hi thei cih dan e maw. Color tampi tak kigawm ahih cianga colorful a kici. Ina, tua khit ciang a gei ah, yummy, cheesy, gooey pizza mate. Tua dana pizza khat pen bang dana hiam mate, yummy lim mahmah, cheesy cih cianga, ei pau a gen dan deng om pak kei, tonglet ana zong leu cin maw, tonglet.com ah penglam phuaihte i a bawl mate. Tua pen zong cawngia zong hi tak kei in kizang thei mahmah maw. Phone a bang hi leh app a om, laptop a bang hi leh website a om maw. Ina, nop tawm mahmah cih tua zong ong gen vet pak ning in la, thukal hel ina gen pak ning in la. Okay, tua le adjectives pai kik pani maw. Adjectives pen i gensa mah banga noun khat i a hihna, noun khat pen i tel beh zawk theih nadinga ong gen beh kammalte pen adjectives kici hi ci. In adjectives te pen noun ma zong pai thei, ahi kei a leh verb i a nunga zong pai thei hi ci maw. In tua khit ciang adjectives can sometimes behave as nouns. Adjectives pen nouns danin a om thei hi ci. Bang hun ciang a nungah nouns ong pai beh nawn loh ciang tua adjective pen noun dana a gamtan kingaihsun hi ci maw. Tua khit ciang descriptive adjective i cihte pen noun khat i a color, a shape, a size, ahi kei a leh a condition ong gente, tuate pen descriptive adjective kici hi ci. Ina, a nungah hi tangah exercise bawl sin ni maw. In hi tangah bang dan hiam cih leh nungate dan mah aman a tungah a wa sungah maw, hi tangah adjective mal pawlkhat ong pia ina, hi adjective mal pawlkhat pen en i deihdeih teel ding suak ve maw. Hi lak pana deih teel ding ina, a nuai a sentence number 1 pan 10 ah kualat teng phihsuk ding maw, kualat teng phihsuksak ding. Number 1na, my mother is of our new house. Hi ka inn thak uh pen ka nu ciang kualat maw. Tua khit ciang, that boy knocked down the vase. Khua pa ina pakbel tuksak hi. The thin beggar raised his hand. A gawng mahmah khutdawh ngen pa in a khut lam hi. The government is helping the to find jobs. Kumpite ina tuate maw, kualat a tuate nasep zonpih hi, huh hi, nasep a muh theih nading uh in a huh hi. We should donate money to the, kualatte kiangah en sum huhna e maw i piak kul ding hi. He is an blank man, you can trust him. Amah pen a tua ci mi hi, nang muantak mahmah hi maw, banga, you can trust him. Ong khem lo ding hi cihna maw. Tua khit ciang, look at the sky, it is going to rain. Vantung en ve, a tua ci ta ve, mate, guah zu ding hi ta ei ci. Tua khit ciang, we should not aim to do the blank. Tuate sep sawm vet ding hi kei ci. The nurse brought medicine to heal the blank. Tuna piuh nu, zato siamah nu ina Tua kualet pen a dam nadingin ah zatui pawlkhat hong pua hi ci maw. They have broken the window. Their father is buried with them. Amau paden pau, mare, paden pau kisiasak uh hi, kitamsak uh hi, a pa uh pen amau tungah kualet mahmah hi ci maw. En a tungah adjectives hong piaksa lak pana en kilawm kituak i sak teng tel dingin ah hih kualette khatkhat a phih suk ding maw, number 1 pan 10 sung. En adjectives hong kipiasa ahih manin ah haksa nawn lo ding ahih teh minute 3 bek hun la ni maw, minute 3 sungin zawh sawm ni maw. Na cing tai le guai, a phi man sit ni maw. My mother is proud of our new house. The clumsy boy knocked down the vase. The thin beggar raised his skinny hand. The government is helping the unemployed to find jobs. Hih teng munah hih unemployed pen a nungah noun om nawn lo mate. Some adjectives act as nouns, behave as nouns i cih pen maw. Hih a nungah noun om nawn lo in hih adjective pen noun dana a gamta maw hih munah. Okay, we should donate money to the poor. He is an honest man. You can trust him. Look at the dark sky. It is going to rain. We should not aim to do the impossible. The nurse brought the medicine to heal the sick. They have broken the window. Their father is very angry with them. Okay. Ina a bana pai to le hang. Adjectives order maw. In adjectives te pen big, getena, big house, beautiful woman cia adjective khat kia a kizang zong om. Ai hanga adjectives nih le thum a kizang khawm zong om maw, mun khat ah adjectives nih le thum a kizang khawm zong om. Ina adjectives that describe a noun must follow a set order. Tua dana nih le thum i zat khop cianga hileh amau i a kigualh dan mate, amau i order pen a man loh phamawh hi ci, a man kul hi ci. The more specific the adjective, the closer it is placed to the noun. Tua adjectives pen noun a genna tihciah semsem le a noun tawh a omna kinai semsem hi ci maw. Ina quality mate, quality ama i hihna ong gente pen ong pai masa ding. Tua khit ciang size, age, shape, ama i size a phat ciang a age in mi bang ahih kei leh, van khawng hi leh zong ama i tettan mate, ama i kum, tua khit ciang a shape, ama i pongsan maw, tua khit ciang a thumna a color mate, a color a yaung teng pai ding, tua khit ciang origin, ong paikhiatna bang a om ahih a leh maw, tua origin koi mun a ong paikhia gentehna ei a bang hi leh, Tedim pongmoh i cih ciang a, Tedim pan a a kibawl, Tedim pan a ong paikhia ngiat pongmoh i cihna i ciang a, tua Tedim pongmoh, tua Tedim pen nouns tawh kinai mahmah a maw, ong om ding, tua khit ciang a tawpna a nungah nouns ong hi ding maw. In, hih teng bang ahih leh beautiful, large, green, Chinese vase cih dan maw. In ah, hih order i gen ciang a, i zat khak zenzen a leh cia i gen khopna bek hi in ah, a order kim a pen mal khat ta a om thei lo a phamawh cih dan hi lo maw. In gentehna, quality le origin bek na gen nop, na zat nop a leh zong ngah, color le origin ahih leh zong ngah, size le color khawng ahih leh zong ngah lel maw. In ahi hang a bangbang hi ta leh a order pen hi dan ding hi cia a order i genna hi lo maw. Tua bang hi leh, a big white dog ding hi zaw maw, ahih kei leh a white big dog ding koi hi zaw in na um a. Gentehna, big pen size, age ahih kei leh shape ong hi ding ci leng maw. White pen color ong hi ding, tua khit ciang dog bel a noun, tua lo a white color ong pai masa ding maw, size, big in a nung ong zui ding. Koi man ci ding a leh guai a nung a, a tung a, Zaya tawh en sin le hang. Zaya bel size le size ong pai, tua khit ciang color in ong zui pan mate. Tua hi ciang a hih teng a, a big white dog hi lo ding maw hi ding. Ahih kei leh a white big dog hi ding maw hi lo ding. Size ong gen pen big hi zaw ci leng mate, big ong pai masa zaw leh kilawm ding ahih ciangin ah, a order tawh kituak in ah a tung a, a big white dog pen man zaw ding maw. Okay, in ah, hih adjectives order pen exercise tawh sin khawm leuleu na maw. Hih teng ah, fill in the blanks with at least three adjectives in the correct order. Aman hih teng ah laigual ong pia maw. Tua laigualte pen en, kilawm kituak i sak adjective thum ta tawh koi la dap hih sak ding. In tua adjective thum na zatte pen a order man a a om kul maw, a order a man a gual ding in ah, koi la dap adjective thum ta behlap ding maw. In hih teng ah number 1 ah, I would like to buy that tapestry. Hua tapestry lei nuam ing ci maw. In tapestry cih tak ciang ah hih lei teng ah lim ong lak pak leng. Hih dan a, dial dan hi in ah, a lim hoih nono a tungah kisuai a maw, tua dan nam, tua dial namte pen tapestry kici maw. Hua tapestry lei nuam ing ci. Nihna, the woman cooked sabuti for us. Tua nupinu in ah sabuti ong huansak hi ci. The actress has many fans. ရုပ်ရှင်မင်းသမီး nu in ah mate, aman fan hau mahmah, fan, ပရိသတ် mate, nungzui suak mai ve, tua hau mahmah hi ci. Tua khit ciang, rhododendron is a flower. Neisawk pen e maw, paknam khat hi ci. Father rears fish as pets. Ka pa in ah mate, pa in ah, bang a, ngasate pen inn khoi ganhing dan in ah zang hi ci, bawl hi ci. My sister wants to wear that coat. Ka sanggamnu in ah tua puan silh nuam hi ci maw. In ah hih kuatlat teng ah pen kilawm, hih kuatlat khat ah adjective thum om ding maw. Number 1 in zong adjective thum nei ding, number 2 in zong adjective thum nei ding. In hih number 1 pan 6 kikal teng in ah adjective thum ta nei ding. In a adjective thum teng pen a order man a gualhsak ding maw. In adjectives pen ei le ei zon tawm kul ahih ciangin ah hih exercise bawl nading in ah minute 5 sung hun la ni maw, minute 5 sung. Na cing tai leh, ina, no i tell adjectives pen zong man mah maw, man mah ai hanga, ken kan na bawl, ken kan na tell adjectives te tawh, hi taka laigualte en sin ni maw. Hi tanga, I would like to buy that expensive, ancient, colorful tapestry. Tua khit ciang, expensive tam man, ancient a lui ta maw, ရှေးဟောင်းပစ္စည်း, colorful, color tampi tak tawh a kibawl. Tua khit ciang, the kind old Chin woman cooked zabuti for us. A dik mahmah, a kum tam khin, hi Chin nupi nu mate Zo, banga hi pitek nu suak ve maw. Hi tanga Chin a cihna pen, a tamzaw zabuti ci, hi Hakha lamte na maw, zabuti ci cianga tua Chin a kizang maw. In tua khit ciang thumna, the attractive young Myanmar actress has many fans. A mel hoih mahmah, sawngmuh a nei mahmah, a kum tawm, Kawlgama mintami nu a cihna maw. Tua khit ciang, rhododendron is a beautiful small red flower. A hoih mahmah, beautiful, a hoih, a neu, a san. Mate, a san ngei sok, a san maw. Tua khit ciang, father rears small, long golden fish. Small, a neu, a neu, a neu mate, a zen, tua le a sau long maw, small le long pen a zen hi lo ei pau a. Tua khit ciang golden, a ဝါရောင်, ရွှေဝါရောင် maw. Tua khit ciang, my sister wants to wear that fashionable new leather coat. Fashion ciah mahmah, a pong mahmah suak ve maw. A thak sabun puan a cihna maw. In hite pen ken kilawm ka sak dana ka na tel hi na, no telte zong a man lo cihna hi lo maw. Adjectives ahih nak le a order man peuh le a order a man ding a thupi hi lo maw. Ina, tuni tua ciang tawh i laisinna khualbawl phot ni maw. In zing ciang i class kik ah kimu kik ni maw. See you in the next class. Lungdam mahmah.